Free lŏm kơ jih jang met khua ôm dôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn drei lŏ drei lĕ biă kơ klei anak Đêga dăp ngư drei Tây Nguyên drei. Lăm êma tỉnh Tây Nguyên. Lăm êma tỉnh Tây Nguyên anăn jing lŏn čih bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtar. Đưm đă ră lâo dih beh bai, ƀơi anai hĭn sơngă, ƀu mâo beh bai ôh. Lu klei kƀah kơ lŏn nah čuah ga drei. Yua dah Yuăn mơ̆ng Hà Nội dih trŭn hriê nao ti Tây Nguyên drei. Ñu sĭ lŏn ñu. Leh ñu nao blei kơ lŏn ƀôn sang drei ti lăm Tây Nguyên anăn. Đa đa anăn ñu tuh nao Yuăn ƀe anăn kinh tế mới. Ñu tuh nao yơh kơ Yuăn ñu, găp Yuăn ñu. Snăn lăm Yuăn ai tiê Yuăn anăn klei blŭ ñu siam snăk, mih snăk, ƀiădah klei ngă ñu mâo mih ôh. Snăn yơh mâo klei blŭ snei ñu lač. Hlăm hải ngoại, leh hlăm tač êngao dih, đơ phung ñu mâo pia, ñu mâo klei đăo anăn, ñu mâo lương tâm. Si ngă lương tâm ñu anăn không cho phép đối xử ñu pia anăn. Phân biệt ñu pia anăn kỳ thị. Pơ ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu có lương tháng, ñu mă bruă kơ lương tháng, ñu ƀu thâo kơ ih lương tâm ôh, ñu ƀu thâo pap ih ôh, ñu ƀu thâo iêng ih ôh, ñu ƀu thâo ư ih ôh. Anăn klei Yuăn ñu pia anăn lương tâm ñu mthê hŏng lương tháng. Lương tháng ñu mă bruă lương tháng ñu ƀu thâo lương tâm. Tức là pran jua ñu anăn ñu ƀu anăn ôh, ñu ƀu khăp kơ drei ôh. Snăn mơh mâo mơh klei hlăm Aê Diê blŭ ñu čih snei ayŏng amai adei. Klei kơ lương tâm, hŏng klei kơ ñu lač kơ klei anăn Yuăn. Yua dah Yuăn anăn drei ƀuh leh klei hdĭp Yuăn. Ñu pia hlăm Klei Bi Mriêng kdrêč 28 êlan 5, ñu čih klei snei: Người ác chẳng lưu tâm đến công lý, người tôn thờ Chúa hằng hữu biết rõ công lý là gì. Snăn klei anei kâo ƀuh anăn si ngă klei anei ñu čih snei. Yua. Về người ác chẳng lưu tâm đến công lý. Anei hĭn Yuăn ñu klei dui snei ñu lač. Tiền là tiên là Phật, tiền là sức bật là so, tiền là thước đo lòng người, tiền là nụ cười, ñu pia, tuổi già, tuổi trẻ ñu lač, tiền là sức khỏe tuổi già, tiền là cái đa danh vọng, tiền là cái công công lý. Snăn anăn drei ƀuh klă dih mơh ñu čih anei. Mâo mâo lŏ anăn, djŏ mâo mâo soh ôh ñu čih hlăm Habakuk kdrêč 1 êlan 4 snei. Luật pháp không được tôn trọng, công lý chẳng được thi hành. Bọn hung ác ñu lač lấn lướt người công chính, công chính ñu lač làm thiện lệch cán cân công lý. Chúa hằng hữu đáp lời. Ƀuh yơh lĕ. Snăn mơh klei anei drei dlăng hlăm Habakuk si klei Êđê ñu čih anăn drei ka ƀuh ôh. Ƀiădah ơ ayŏng amai adei, kâo mâo djŏ pô mtô, kăn djŏ khua pô mtô. Ƀiădah kâo pô sa čô mnuih đăo đôč, ƀiădah hlăm hdruôm hră ñu čih snăn anăn kâo ƀuh. Si ngă hlăm hdruôm hră ñu čih snăn. Drei dlăng hlăm hdruôm hră Habakuk. Snăn, ñu čih snăn. Habakuk kdrêč 1 êlan 4, kdrêč 1 êlan 4. Klei Êđê ñu čih snei, arăng amâo uêñ kơ klei bhiăn ôh, arăng amâo ngă hŏng klei djŏ ôh. Kyuadah phung ƀai wang leh phung kpă ênô. Snăn arăng phat kđi hŏng klei wê. Snăn yơh drei ƀuh. Lu ƀing ñu lač snei, lu ƀing ñu lač. Phung tlĕ mnŭ ƀiădah nao krư̆ 4 5 thŭn. Pơ phung ƀơ̆ng ngăn sun. Ƀu mâo nao krư̆ ôh. Snăn yơh, ñu pia lu ƀing ñu lač là công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất, xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Snăn hdruôm hră ñu čih klă sĭt. Ƀu mâo soh ôh ñu čih. Snăn ñu čih, mâo mơ̆n, hdruôm hră ñu čih, sa kơ klei djŏ kơ klei drei čang hmư̆. Ñu čih kơ klei sa čô. Anei. Hlăm bruă ƀing kơna, hlăm bruă tơlơi bi mriêng mơ̆n čih, kơdrêč 28 lăn 6 čih snei, tơlơi Yuan čih. Thà nghèo mà ngay thật, còn hơn giàu mà bất chính. Yua mơ̆. Si ngă, hlăm tơlơi bi mriêng ñu čih snăn. Ñu čih kơdrêč 28, lăn 6. Tơlơi bi mriêng 28, lăn 6. Phung ƀai amâo thâo săng ôh tơlơi djŏ, ƀiădah phung duah Yêhôwa thâo săng jih. Snăn ñu čih lĕ hlăm tơlơi Yuan ñu čih mthê lač, hơi lač. Lăn, sorry, ñu lăn čih lăn 6. Mơnuih ƀun ƀin ñu lač. Êbat hlăm tơlơi ênuah ênô. Ñu lač jing jăk hĭn kơ pô mdrŏng êbat hlăm êlan soh. Snăn yơh, lu pô ñu pia anăn vi phạm pháp luật, tham ô tham nhũng, kể cả chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, wơ̆t kơ Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Vương Đình Huệ hay là Võ Đình Huệ. Anăn drei ƀuh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hĭn drei đăm dŏ tin tưởng ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih càng tin tưởng ñu, ih càng djai. Anai Yuan, tơlơi Yuan ñu dui snei. Tin bạn mất vợ. Si ngă thâo ngă si snăn hă? Tin bạn mất vợ. Yuan ñu mjŭk, ñu mjing drei, mă mai ngă drei, ñu mplư. Ñu mplư prăk ih, mplư biang ih, mplư ala hmam dê ih, mplư anak kơčô ih, ñu mplư mô̆ anak ih. Ñu mplư. Ih ƀuh yơh, Adam Êwa ala anăn. Ƀơ̆ng wĕ, boh anăn amâo djai ôh lah. Anăn, Êwa kơ ƀơ̆ng ôh. Adam kơ ƀơ̆ng ôh, ƀiădah ala brei ƀơ̆ng wĕ, amâo huĭ ôh. Amâo djai ôh. Snăn, tơlơi anăn. Drei ƀuh Yuan ênuk anei ñu mplư drei. Mơ̆ng mĭt wa drei, khua mduôn ƀuôn sang drei, mơ̆ng Y Bham Êñuôl dih. Truh kơ anei hĭn, ñu mplư. Si ngă ñu mplư drei. Ñu mplư drei ƀrư̆ ƀrư̆ ƀrư̆, ñu mplư drei, ñu lač ngă mjing ayŏng, mjing adei, mjŭk, ngă mĭt, ngă wa. Kƀah mač, kƀah hra, msĕ si ană mnŭt, mơ̆ pia ană mnŭt Yuan pia cây đa. Phŭn ñu đĭ tơ ană ƀă, kơ ƀă kơ ană kơyâo mtam đơ sĭt đôč ñu. Ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆. Truh ñu prŏng tăm ñu hruă kơyâo, kơyâo djai. Snăn mơ̆. Yuan pia không khác gì cây đa. Không khác gì Yuan pia anăn. Ană mnŭt ôh. Snăn jih jang drei hriăm yơh. Tơlơi ană mnŭt kƀă ană kơyâo, drei jing ană kơyâo. Phŭn ană mnŭt jing pô nao dôk jưh đôč. Ƀiădah pô dôk jưh anăn yơh jing si ngă. Jing pô ñu pia anăn pô kiă kriê lăn ala drei. Snăn ñu čih Klei Mmuñ Hđăp êlan 118 êlan 22. Snăn čih 118 êlan 22. 22 čih snei. Boh tâo phŭn mdơ̆ng sang wê hĕ leh, jing leh boh tâo phŭn ti kiêng. Yuan, klei Yuan ñu lač anăn, snei klei Yuan ñu lač. Hòn đá mà thợ xây loại ra đã trở nên đá góc nhà, hay là đá góc nhà. Drei lăn drei anăn, anak Đêga drei dôk ala dap kngư Tây Nguyên anăn. Ƀiădah Yuan ñu nao mă êdei tluôn đôč. Msĕ si ană mnŭt đĭ mă tơnah kyâo đôč. Snăn drei ƀuh kế hoạch kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu čiăng chiếm mă lăn ala drei si ngă. Hlăm klei Yuan ñu dui snei, 10 năm trồng cây, trăm năm trồng người. Có nghĩa là bất cứ giá nào, bất cứ, ñu pia anăn, năm tháng nào, ñu gir, ñu sẽ vượt qua. Mục đích ñu lĕ čiăng mă lăn ala drei. Bất cứ giá nào. Anăn yơh, drei ƀuh. Anak Đê drei amâo mâo sự kiên trì ôh. Msĕ si ayŏng adei drei hrei tơ Thái Lan anei, dôk mă dua tlâo hruê ƀu ih mĭn ih gah leh. Amâo dưi ôh, wĭt hĕ. Pơ hmei drei anei dôk 5, 6, 7 thŭn leh, đa 10 thŭn leh, đa ƀĕ 10 thŭn leh, ăt dôk gir mơh. Si ngă gir, klei ktơ̆ juă sĭt. Leh klei ngă sĭt. Mâo mâo luar ôh. Snăn yơh tơlơi drei ƀuh jam mơnơ̆ng mơta Yuăn lĕ 10 năm trồng cây, trăm năm trồng người. Ñu laĭ laih kơ lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên drei ñu 54.000 hecta. 54.000 mét vuông. Hlăm anăn jing so sánh với lŏn Hà Nội thì 16 lần, anăn gấp bằng năm tỉnh Tây Nguyên drei. So sánh thành phố Hồ Chí Minh thì 26 lần. Snăn hlei pô mâo mă lŏn Tây Nguyên, vùng Tây Nguyên, pô ñu djă akŏ tơlơi blah ngă. Mâo dưi brei sa čô pô mkăn ôh, tlĕ mă lŏn Tây Nguyên anăn. Snăn yơh, ênuk anăn Prăng, ênuk anăn Mi mŭt nao. Sĭt ngă ñu čŏt dră, ñu blah Mi, blah Prăng. Leh ñu blah Việt Nam Cộng Hòa. Đuĕ kơ rai jih, snăn ñu mă lŏn ala drei. Hlăm anăn dŭm thŭn anei, 48 thŭn rơgao leh. Ƀiădah sĭt ngă lŏn ala drei, anăk Đêga dăp ngư Tây Nguyên drei mâo klei mdrŏng sah, ƀrư̆ hrei ƀrư̆ mă mâo mâo ôh. Ƀrư̆ hrei ƀrư̆. Ư̆ ya pa prŏng, ƀrư̆ hrei ƀrư̆, mâo mâo xe huă djăm ƀơ̆ng, mâo mâo ala mdơ̆ng pơ̆k, mdơ̆ng sang, mâo mâo ala ñu pia anăn kiă êmô ƀao ôh, phŭn dô anôk kiă êmô ƀao. Anei mâo mâo ôh. Snăn anăk Đê drei ƀu thâo ôh, ƀu ƀuh ôh klei hriăm anăn, ƀu thâo kral ôh anăn, ƀu hriăm ôh, ƀu dlăng ôh. Msĕ si kâo laĭ kơ ană mơnŭt anei anăn. Ană mơnŭt anăn yơh. Bi hmô kơ Yuăn, ană kơyâo anăn, bi hmô kơ drei. Ană kơyâo drei phŭn yơh ană drei anăn. Ană dlê anăn. Drei yơh, ană kơyâo yơh, dlê anăn. Ƀiădah ană mơnŭt ñu kơƀă mă ti ană kơyâo anăn đôč. Dŭm thŭn đôč. Ƀiădah ñu hruă ană mơnŭt anăn, ană kơyâo djai, ană kơyâo ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆ djai. Leh ană mơnŭt yơh jing ană kơyâo anăn, snăn yơh, ayŏng amai adei. Klei hriăm kơ drei, ƀiădah drei ƀu thâo săng ôh, klei anăn srăng rai luč đôč, ơ jih jang ayŏng amai adei. Snăn kâo bơni lač jăk lu, mông jih leh, hlăm jih jang klei blŭ kơ ênŭm ôh brei iru, bình luận leh khám phá hlăm klei blŭ anei. Kâo bơni lač jăk lu.